maskani ya saligete nga sukuru omuntu akogenda buli mwago nyumba ucha gogokwana omuntu manya gokuswa nyumba aruchi mwago gisiri urusete bikoroto ayero uswane ibitukuru tubibwata matobe oso ikapeti guru ozo ndi uli bikiri bikuru tamagoro bikuru soba setiguru bono gakuru mwago kwa buli muntu yo nkiye kibono bono saligo omogeni gacha uchabuire nyumba igasi yomukungu nereri gotenere igomba ntombanse babwata bakungu bono mbonse babwata no nerinde igasi ya nerinde gusabwenete gusibasibye kiaro omogeni nacha mogeni tachi kuramo nyano uli manyiri istene problem lakini gaki Matilda kwaliganiri omogeni uchire mwawe ekene pina baharuchinga ki ya nyumba agaiga ebintu byagubangitiga naiga oso akubangula ebintu marango olio chiro rusire redia sebekire onyebikire ga etibyo begete station nga onchoire ochire karati konsalimo mbono okoro omanyite nkosore nonyo hoteli kwamanye konyoro buna bone ikaranso hoteli konywe chae manye konyoro musiki obekire ebinto bibekire ari so kuranda ke namatera ya basa otariko otanje tutariko gani gotegera bono ko bolinga ki hoteli ebono mambia abantu abange bagosoaroro n'abantu bunawe ikire gasi kwarorire nganda ke sokora abantu bawo hoteli bono mambia basaya abange to ko banyoro hoteli in stage nikwanyora nga TV na bera abwe screen lakini ebinte bekire adoko nyara korigereri kwanyora omoroire narasekete actually kikyombo kya samagana yoboroire enchi kyaramberere okonyora omutuko gwati otategetiri ogirinde lyonsi omanya konyora egari gete gose omuntu bunakera kwachira sinyagitari otagete konyora obugwene omanya konyora egari nere yari kwete yabwate gose ne road show gete yamanya gote nyagitari ensemo omosikie babegete 100 babegete wara so korekera omosikio yoko buga okoigunge nkore konyekera omanyete sokoro eketukwa na chisomo chingencho ntubate chisomo chinyo sana asobuge mubiga chisomo chibigambiro chinyagitali chisukuru chikanisa chisomo chiri special chingencho gete nga aje gitali nchibekire para igoro ngomo gendi big boda abegeto musikyo ye eliogiri onse byo katero sino gwache fure sadiko bono gokubuka kabisa gokwamuma kabisa bono mwawikanya gitali o menteliogi imagine gali nyagitali omurwire nawe uruga kalega ali tieta omunaka ruga kali tieta bono musaliko ndateko bolinga ki nayo mujachiri tiebete sokoro nayo mubekire sokoro eboli iga ntubwate chinyagitali chikoro kwa mother and child kwanyoro omuntu kwirarenge customer abana abayo basubatiriri bagonkiri kwanza kwanyora ngabande bingwerero bana abande mbagendrete kubina wamanya kugenda gari nkwabwate customer kwari gwikiria ari geita umusiki no begete 100 obegete chisandi gete bido monda tali koigo abane bingwerero no bare bana mbuja gwachire noroche bino mongi no kubina erebone iri ngaki abana kuli kwesi boirwe bingwerero sokoro mubekere atenga imite tina sokoro no menyete upload nero kamenyete kwanyora nga chinyombe chigabuna bono chisingo room kwanyora olinge chirange ange sana ekira makeringi bwati no nyesili omenyete pinge jirani na bwatu mwana ke ngwero mwana bwa matukatatu kwamanye koigoro musiki bwesi goto mwana cha wate abangangwa kanole renti kwa razako tikatuteba niye kene ngaki uno mogusigo igatwetanga ne chimbwe chigachigo sali maskani asinza mu chinginjo onye gwachire kegambiro kotegere kina ali kegambira machiko naro tikaku ikeke gambiro babete simiyelime limiesimi tikaku ikeke gambiro no kwenda kwemireri no kwenda gokora kabisa neli yogiri igoro abantu ebigambiro amaskani naro korokyo usali kwa nachire kegambiro totebe forest camp okay na ikire kegambiro giga ali esimiyana ninsete ti umusiki olinganchete eringi tonyo begete 100 sokoro tokoro lebinyuru ojingambiro bakabake bono kongo ikagaria esimiyana njotali njengo gambigwa esimiyana ya chakire kubuga obo chingambiro bakoboke bono gabu gote no mbara kumuka batengera sokoro nande bakomanyeiga njero ti yoko genda waso ekanisa obegete ringitoni buneyo kwamanya kogenda onye kwe alige netinkwenda kwalinge usine kanisa
kwenda kwaringi gusona asebune kigambiro chinse monchire chinyingo rabase kogenda onyorenga ukubeke simu yawe kwabeka silent buna bono ole mbewa gaiga sokoro no begete simu yawe iriogi simu yawe tebwati omayete mbuya sana kosemya abantu twarangiri no abantu ku chess station unegeta seni unibita seni kwanje rumuntu ko matinga gi aikenegeta seni kuburali kerule mbeo tuli kuigule simu yago umuntu bana agenda takobe mbeo esimu yanga akoleta yabugi ebintu gite bono kwa bunyinki sokoro ere mechando sokoro ale kagabo ekike kiangechi mono okonyoranga mubwate meeting anda igesi chi meeting no abantu batari gutwara maskani abantu abange sana konyoranga meeting ye ne bwata abantu abange sana lakini ayo konyoranga ase meeting ya 1 hour gose 3 hours tikwabwate kindi kiarenge taringa ni emergency lakini ngakeresi mi omuntu gwakire tokonyara kumurikira message matinga ne meeting yore okonyara omuntu era gonya gosoka lioka nero konya kubwata chisimi esimi yayo gonya kubuga lioka osoka entangani ya kabiri kwabwatire simeli oire na libaga go keinonye iriogi ochobe kana nde iriogi na liriri na nde yako na ndogena matiri tategerango tigago chaka konna chira abantu chirachi abo omuntu era ese meeting yo onye gotagetera meeting sokoro nkie kokorokera nje minitiga omuntu ekera bwatera yaje gusene piki yako gendia begeto musiki oye motigali musiki oye bono omuchando kuchanoyo sokoro omuntu oyo nabegeto musiki oye piki mbiya sana ekera ikira se sukuru agesona giye sukuru bogeka no ebaletete takura keya gagwetani sukuru amente asingencho esukuru weye nabakonyara abane bali ngende tamatemwa umwana nalekera atuba ni guno musiki igobone network yasirire umwana yunguche kugwara matemwa sinjo naye kwagera no yoye sokoro tiga ni mo chachirite betiri abekire to musiki sokoro mochando bwate noyo ngo ikori kwara rwigasi botuko chinsa buna saa 5 chia botuko saa 6 kwali ne pigi kwali ne taxi wagendanka kwanyoranga nabege to musiki ekero gwikira ali asomenyete abantu baraire inkige ko geregari ya obege to musiki bwensi pia abantu babwata abane bingwerere abantu bande barabarira sinyomba cyabo na ndinki kurata nikige kora ugandiko to tebinga bono gwaikire elia tokoleke nkioko to tebelinga bono gwachire onsariko no manyete ngana murakane nga kurata sokoro ejije sasta ya butuko sasta bante barahire ngai ni protio meta sinju bwate pigi bwate speaker yeli yogi bono ko soige ita moneli yogi ronsi musiki obegete kabisa eli yogi ronsi onsariko onyi papa bono kubugiria abantu kabisa guche compound uma basement kagwa ikirege itase kware korwa gogocha sabanta bange bali amaskani naganiri ke yipigi yago swangora kurate swangora ochobereri oyende mwago uchikurara ekende kero boroira sabanta bange buna sokoro yes ngonyorore more abisi murase gali murase gite umuntu chaka kugamba nesimi ebinta kugamba nesimi gago shout kwanyora guseno mwanjio yarenge ukwanira tabwati masikani goche nonya kwanyora ngonye ne garime abana mbara bakwende school abangi nambara roba bale gosema ukoro kwanyora ukugambio monte ebinta sesimi ebintu bantu bande batabwana tigotegera una onye mwalingi nabantu sokoro ikaniga hali uri gosene duka yago ko ni gosaute ne inasigita abantu abangi bali onye mwanchugu gwakiresimu omusunga ko tebenga excuse yourself erusarania sabanta bange ogenda uchukwa nebintu byago nomu abamuanchugo asabantu batikuyu onsaliko tigamba teri ebitina bya obyanka sokoro ebitina bya obyanka tigakwaniranga esimieria kwanye bwatiri goseno office no utagete ko gosomera rosa buno utagete straight kwarazangu rakikaraigwa baigembe ono utete gosomera ayo mukunguli endagere likwandirete bona itokorana nguchangondoro nkiyogototebe tumanya mangana ali ngimwago kwamanya etogotika okay amaskani ase chinsemo chingencho entokere wate bangaki ngo kuru ikori asomenyete mechi asomenyete randi arafu ngo endole go chiari kobege to musiki ugo ntate ngo tebyo saliko iga musiki oyo mbegete mbaroko goki na mbaroko geji sasa bachiabo tu no maitege na bonkoli mi kwa maguga saa 5 sasa bachiabo tuko kwasire nyomba saa 8 kusene mirimo kwale kuse sabari kwa rwale
chinse chingogotekera manya igwa Matilda Okay, yes. omusubati nale omwana ali guchanda oyiregeka sana kwebeli omwana harare Nali omwana oyo wamenye kitoro guche nomusiki gwatira omwana oyo nandi omusubati yo chaka kuleru no omwana butukobwa nomaite nkonyorule nerengere yembegeterere mogogeti amangana kurukwa masika ntukwa nabona mambi mwencho botegereri narode abantu bandegali no aseme bogani aso hoteli omuntu akukwana ibintu ukukwana kabisa sinjuma iteke songo kandikorke bantu maite kukwana ke songo ukukwana ibintu kuchiguru kuoga kabisa kote abantu kachibe asobwa tebe nginga kichingani mapembe nkibona kototebi hoteli ma ekirigi atole hoteli inchenywe chayane yisiringi komyo ina jinabugata insoke nomaite mbarabu abayibi bagane tikumanya ndichibesere ngabwate mbona unzali kotika ngotebi ngakakukwana there is no any problem mwategere nekekore mambia bona tukuradia maskani ya sense moyengencho abasokora utinisi ine ayo motegere litobona mambia kwanya korora embweye abantu batali kutwara maskani asichinsemo chiamana chengencho nande mintu nebikukorekana ngakitoko kora tukura manganai abantu bali bakolete mekono abantu bakolete ubunyinyi ali ububi omuntu aligalimira kini akukwana esimi y'obwanchani n'omurugi oyo amarandi agochaka nagere tokwimoki yago nayo kwana noyo sokoro amarandi agochaka kwamanya konyora esimi yao nali obegete nali bona obegete kare gwakwe Ringtone kwamba konyora obegete ogotera ose no kwa bantu sokoro ebintu abantu bato eregegete obegete erumbagete esani gete obegete nali asebuna bono bali abakatholik nali omusacerdote chakire ko sokoro tali bintu byagoseka omanyete keronga ntubo lyesimi yomotegereri boni ekikambi kyabaezi die nkigenderera mapema ekambi yagokorerwa ekanisa gose mpali geti umurandi agendere gosomia mang'ana maya family life nali ikiri gatigatinga kyakwigeri chinka umuntu bwepigipyu ngagocha n'umusiki kuruguru oetagatigati bono mpaka kwanyora abantu bale gosaba bawo abantu bakira nandi bono murandi obolingo chakabuya ngaikonyora tweikeire toro cyankwiragire yule tembaro bale gabwase kanisa barago kiguno musiki obunango bwigochi lakini ngayiga igi kanisa no musiki yo toiro guseni ngana twajikoigwa Getembe hello Getembe yes Kirejisa mwana checkpoint Nyaramba ya karwa yo mugusi. Karibu sana kuru checkpoint Nyaramba. Ya wasu kwa lepire ngane je koro ya kere gusama lyogi. Umate ne kere kubula mwakwa na iko. Na beko nyale kana kwa nyara abantu gusene simi sana kuna bono akarto kwa chikani sana boko nyara gusene mo ngino bwanda tama yani tenyole tiali myo ayira bwango. Cuando los días más abajo, cada cosa va a llamar a cualquier yogiri, nene, cuando a los ojos o chile, o material de esta agua, pero con el que va a características. Y ya como ya, que era el que se co, ayer en mi fi, ahí la niña, para que no tenía que se cambie de guata, nene, y la nene, ya se co a caber. Ende que no na kuwa mwana una bone mekutanere chikambichi kwanyara na montabe to musiki bwe se kabisa ko etara dendo ya commentary kabisa na bantu bakandre tenchiri bona ebilanka rubio nto kabala aligiru monto yuba to musiki agura arte ko nyara kawaga ko ete ko sound buya se kanisa na ena bona ngento kende ke ko gajipi Bomba la kanyara ko sempo tukati omonto chile bono moraire ko sene tote bon examba ne tiradro ko semo kombo ete ga moto ma ko musiki ave ke tele yo wala ko reiro ko ko gwende ko nyagara bo tuko ko ko mukani ma ambiota wata na buo ya ave ke ko reidi osembo ya ave ke tata lakini buo yene era buye komenye timuchi yume bona ere ngaki unyokurira ndi iga sako bekeri oge mesikeri anje tekobeka aya bono chaka kunganya kuchira ndi ya mate bali banje to musiki oyo bachira ndi ya ruguru mapema chiriti Getembe TV and the radio. Hello, good morning. Hello. Osaligo Samido wani madini da buna da Samido kurubenje karibu sana itabire etavie inero Oko sangi mono tole eva una bona dogo ya tona dewo jina rabiro pasi me wori karanjete ore no mwana no morugio omuntu manya kubwata bori sajali na kubwata simyo kuone bintu kete ojiko bakana beke byara mato
bono gukuminga ngakino mwana ona kundigireri nkieke gusi reke ko ni bega bona jigo to kuana toanga makosa abantu bandi bakocha paka abantu bandi kuchaka kugambia umwana ugusi no tebereri lyugirita igwinto gyukwana naye to kubwate yago chake ukwana naye mnutagite ya no ne kati mo ko ekara asinaro ko na ko me ke simiseire se keregwa kuna no ko mikota iko imokia Kuma te mo te vindawa mo to mo dawa wa kare shima dawa ante ko juto ko ko da seire ale kwa na matobe kwa seka ota no mo seke mo kwa na kimara wa bayare nge no re na bana istene problem anatenjoi kwa razake asimwali kogo kemego ni ya inoti gakoretera abantu aseri sango babekire oswe kubatebi ebintu ebikono mwale gokora Sokoro. Unsali red me tell you this. Sokoro. Monto tigali rayaje. Monto ikire gosene. Lakini era ni ya unchokole traba ntaba. Ne nyene tinga ya go letabe ke tell you giga ge tawo ni goten. Omaire Matilda ngaso nya gitali gete. Na ndi bwango igali tuko igago selie ngo seigoro naso etasi gete nya gitali gete iga. Bono montale ma lakini abantu bande emekono buli umuntu ali cool de buli amade n'ekigwodi abarwire mbali abarwali tabande marwire amakongo umuntu akukwana nelyogi esimi akotebe bintu byaye kibanda kiri kiguni kiri tu agasata 100 umaito bukunguli no muliri nkieke bone kukukwana saba nkogerare no mu umuntu narole mega umurwiro cyandike tutanya kora no ebituma stress ya moletama bona ngo tebiro ikiguni naro bibwate bigaga Getembe hello Getembe chikobirora mapema Buakire buya Machisa mochemeroka Karibu sana ungaro buaminga Nero yo Yes baba karibu Omaete boro sali no maete jino monto para Yes I know monto para na yugo utara transport butambi Bono MSK yo Yes Pamurambara wanda baka Nako nyaba vegete jisiti katata jikobuga Bono maete ngakire yegete karakende iga Bakakani MSK itebe kwa Yes Ande bono yeke katkabere Ande bamurabana ande bakachale nande bakahira ni MSK yo Yes Bale uwanjali chikolvia nake Eyale kwa viyake Yes Namba ya kabere Yes Ekero kwa ndeke gambero Ukando sinere kanisa Esinyo kwenye silent Anito kwenye silent kwa niyesiniti Yes Ine arama chiko Lakini abantu basi kuishi Ndoma etio saligo Ngakirago chibale mkeredia Nabo konya lipoka ndo konya Limoga nkwano Sene nkwano geste Koma kuwesi miyabu Koma konya omo Ntoko tama kujisike No Saligo kwanya Kominyo kibole Kemoni vikia Nyoma Mero Sige Ema ngana makongo Omo ntako ganda wake Njikia nande Oma kwera na ngawala ya mati mnuli tale kwa marasini Alright Igobo no wale guanjo Se tuwale guanja Ntoma ete mwanya bantu na Ntoko wosa Ntoko wosa Ichiko Alright Bone kero ko ganda sigete Nexo kwa miesi Nyene sigete kwa lako Nyene kanto nyene meeting Yok miesi Yani Edisipline ya biya Kabia bro sana ungaro minga Santo sana brother Thank you Urwawan kaliko Hati anda watevya Ngani tiukura bange bara bange sani raini Mbaba isa kukuramika Bono tumago Chasa mwe yo musiki Wote hali nyomba Iko mkio kwa sembu Kako tukule kurua sore Bono soba sengo lunga jia Charo mata wantu mbale se chika andi chikali Esiki asante sana Getemba lo Saligo Nima ite mura bange raini kiwe na Mumyoke iri ungaro minga bugango bugango Mateyo ruwa bwango unkwane limadiri dana ungoroba Mbie mono sana Umanye temba tebiga Yes Onye tajere ngatinyi wetu bono binte imware bokwana Yes Ngatinyi wetu amangana imware etiri Bono munanje bonereti noere pikipiki Mbie mono sana suko bekere Rakinga kiugu esika Nande meteri Bono tigamba tebinte tekokote Yes Ekeroro muntu mungaini na ndo muntu wakongiro bongo ereje no nyonye bekereteri chiko lyayo monyene Yes Nereje karobe keteria abantu bekerete Yes Igo begete eredio begete lyogiri ke go lyawo liryo kuigwa buna bono mbaigwetega Yes
Ejara bone ngano ndengo mate nimbege tere tumango kwana lakini nigo tere yogiriere ndiyo nima itonoteketa ingora ko nyorande ni pigipigere di agubigete eri yogire igatwa eri yogiria na lirinche die kankubizwa yes nabura abaye ni customer yago inumweka ntutwe kariya mate ngari yogeriro rineri ire none ere na akirwe chini nabagori sibu yogirita iyo yes wono ndete koteba iga obo tume kibwe radio yes mbali bago tume kabobe ne radio ne bwata machika kuko ikirange ne skuru kolimia osopunguse ryo yes kuko ikirange na nyagitari go kolimipi yes ekyagala asore bantu mbata banyabarwire mbatageti mariogi gogo ika police igo kolimia yes gogo ika kotini anga na kotini go kolimia yes ekyagala ina ara machika o ara manyare go komenya nabuo gari asenga tari mondo tara gotio mubekerere tiaigwe nyumba agabekeri ogiria ukoigwa matangazo michadara bune yemi gocha ayebie kagwategerera twakachishime bune itwa masabiki togwa kaiga nande gento ngoteba amaene pia masabiki n'abantu abangaini asengencho amafundisha atokonyora maite tiga abantu bategerere radio obosemi bokuru asabarari baito ngotokonya bure unabona mware turobosemi ubunde narota amanyete ng'ereti ngori migwera ase yes ase nyagitari kose skuru yes kose ase kotini yani nonye ne mekutano esimi yawe twara masikani nkororore buna ritokora akore mekutano esimi buno goso mukutano gokubeka silent gosorimi yara bona mangana mogokwana na yengenje yes ngerekenda ateba tikatotware esimi eto masikani ne amariogi reti tumwate mbiyamona asante Elijah director Getembe hello. Getembe. Kwa watire Mameka kabyanga. Karibu sana Mameka kuruga byanga mbiyuri. Myande. Amazikani azense mochinsemo chingencho. Amazikani ekero asomo kutano limyesini. Yes. Nebi kikonye kanisa bakwende kanisa kwa saire imeli myesini. Yes. Lonye nasaba tuleti bali bako bambeke nkae nokutano ni kwezi noko myesini okulo kwa mazikani kwesini. Yes. Kiaba kwa chama zikani bo igo. Mameka. Umugako ikire nyomba atete kotegerese isani frani guseke tembe FM abegete abekeri ogirionse ayo komokani. Komokani. Komokani kali kesa ya matoko tuatia. Mbia sana Mameka. Etu ali Getembe hello. Karibu sana ilino mbia sana biranga libya kasekandi tukukwa na ichi ngenche ndiye ichi nguru kigima. Yes. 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 Esi biagunga kiyage ndenseiga. Koraiga menteri yogi. Igo bana igo. Yeah. Yes. Igo amasikani naga neiri ase chinsemo chiri chiengenjo na chinka eme chinya gitari chiskuru bigambero chikanisa abantu bamanya manganaya. Biamono sana elino liye Simba. Yes. Biamono sana santa. Biamono sana motegera liyo manyenga atalisi michiko tukukwanira tukwana amangana ya maskani ebintu biru muntako kora byasali maskani ya sabantu bonse bali yani bono gwabuli umuntu uyu ngakibona alengerere muri na nyoko muri na bana bawo muri gali imiguze nasimukali kuji andake michado niri mwabwate
abantu mubwate birengera bino umuntu oleta manganda gitamba buturubani buno paka mwaligirani amasikani ya sarika Getembe. Allo Getembe FM. Yes, karibu sana. Uyu dara Nyabeli ongore K20. Yes, Nyabeli. Unsaliko tika bantu batiko bukirimiti. Yes, obukirimi na bwo bobe. Umuntu manya kosoa mwana nyumba onyoranya ndekere to munginone bintu byo kikoso ni buya nyalete umanya kosoa nyumba oitaranze kerogo rukiri koro tubwara amagore kerogo igo. Ni bikuru tebya ndaka maguru ngo gamba hale. Amaguru akutioka ereti ane. Ntuliko tebe kutioka tota uko gamba. Eri ugengia. Umanya kujaka ko kenyere tiere na takonyo kerere tina ikeya kenko gamba ndi n'umuntu. Aye toso asikirali. Yes. Umanya konyoro umuntu monene mbuete miaka. Umanya kutema alo switi nataka kukuagi hapa sasa kukuagi. Okay. Mama korigere sinaki umuntu bana no enkuru nyumba kaki. Ngaki akari umukakoyo. Umuntu monene kaki mbuete miaka ina switi nataka kukuagi sai uko wapi saizi. Bono amangana ya ni ngomubuli ni ngobuli umuntu we nandi bono manyite leo siekali imaiga se muntu yawo kwana mangana yo nkorogono Matilda abantu bali maba kwati jiswiti cyabo dabara nandi uranyere bamanyite mangana yikumubuwa. Why do you need to speak of these things? Yono kumuhagi karati gonsaliko kumuhagi kosama akomatainga ngojande gojanje kukuhagi yani kumuhagi sokoro mwanchuko daboko matabia yani gali mende ntukwa nengora butura. Ine kumete kulika mulikere. Getembe, hello. Hello, Saligo. Yes. Sanu kumsema jamu gani? Karibu sana Pingwa. Yule buno ngara minga wakati wale wakwani be? Yes. Nje ndege le wataba ngateli buyapi. Yes. Simu yao ni yao beje yurirenje. Ande ronga mangano kukwane sabantu. Yes. Te sabantu wala abange. Ibintu mbyo batata gitubanya koyubia okwana. Yes. Ana yetwara masikani kwana n'ibintu byaho kandi umanye kizo kukwana n'ibintu byaho tatokwana. Yes. Ari abantu ko babintu byaho batagara bebe baho kora bono nyesu ite abantu mo bazizwiti abange nande baraba yabaguye tabari. Stene problem. Yono gure Matilda. Nambaro egunu kukwana mbaro bakabwataba yakukubwa. Lakini nkiuko batwageli. Bavuga tobo banyi kubwa ibintu byo. Batagyo mwanchiko mo cyando kyo. Bono ndo mayete manganayi. Yes. Arabu ndo gende yakabere. Ono gaje kalako ende kanise bakekeza abali gete ngogali ngaje kalako ijera ida imyezi yao. Yes. Nchuko begere imioni. Yes. Ukuri mbitu kwa ko mubuko. Okore kanisa kuigwa gwako le bintu byao. Yes. Ona yasini niemo musono musazi ko tinkola ndiale sini TV tali kwala monacha. Yes. Kwana telio kwana telio ndo musazi tera teya bantu bosomo bomorandi. Bantu bona baka bantu babe kibale batebigwa. Na twala masikani ko kwande kanisa ime manye yo kora kwa sana juma tandu bakwa turwejera. Neke. Ko ikire ko mindu ko ga mubita ke juma nganana. Yes. Ko ngende ko tu no ngoro no musani wala sana mo kongura tinde ya kwana. Ko moita. Okay. Vyamara sana Chivanule Pingwa kuruchiza mchenyeri wali masabakali hapo keche. Asante sana. Mutegeli usangana nchideke mrongene na isano ni seruchisa ibiri chivono mambia good morning. Hello. Yes, karibu sana. Anakia baba. Ikirandikia baba kwa nango na intwe. Koru ginaro je kor kitode kambiga. Iko kwaru jengane? Nanjiro jibona kitode kambi monto magweta na pigi monto bitaga tabe kete jogi goro anda tabe kete kisane chak sa sikibya. Usala tole mago distabo bando boss sibon ronna tabito india. Kora sawa to sinu mukuta na to koro tu mukuta noro ai beke lio giria o lio ko iwe ko mai le ro. Ine ya tata. Oh, Gateti ngatingine yae. di bonda ko be gira bantu ro. Amakuta nero vegete. Abino distabo bando agi. Musikinero buate bono. Aba beli ngia ta vie. Azare zani kirandikia baba. Uyigwete kirandikero nkiaro chigoro. Umuntu akoende kanisa bali kambi umusikia bigita masabage ndreto umusiki oligoro kabisa. Bona paka kwabuli gaki umuntu uyo. Ekene kanisa.
nje actually amatuka mange kirongo ndekana sesi mingo tiganyo. Yes. Yatugibiranga liba bandega. Getembalo amagwawa. Halo Gatembe vipi? Yes, nyakenyo Mr. Fred Moga. Mystical Fred Moga mwenyewe. Niache babu. By the way, wacha nikuambie ukweli wa mambo from horse's mouth. Yeah. Muna nchende sukuru tiyango tebinga pengino mwalimu ngocha kali mwendo wa saa 2 saa 3 hivi. Tado kumuna liabegete tigagi no semanyake yani abegete lyogi lyogi kumanya gotena geita igoro atagetaira ni change atore parade abana bose baire karanga ligokia so musiki kale paro wadanga manyake Bona no eni gintu ebana bali gotebi kubiba. Just a principal manyana nte what dressed abana funsi. Yes. Lakini mbona no ali para begeta to musiki na ndemna baje bakanyale kiuva aje babeka chibigi aki tunapitia magumu na ndege ndo bakaraba ya gusaba beka akina abana baito ekeroche crowd kire Na lia komenta. na lia kunyo musiki na nda ko max lunga agoncho kangora ka begete kia number 0 igo ba tu tika ndo ere ndo nga self discipline aje bi ko manyine utichali na before tra chali on ya ningo no musiki ya bi ko manyine ku affect yola samatao. Asante Freddy. Mr. Call Freddy Morgan. Yes, Freddy. Yes sir. Amangana nengwate betugo. Nate ya tikumba de we mo na mbanda immediately without knowing. Umbuya mono Sara, asante. Freddy. Nashukuru pamoja. Tato mwana na ya nengwa tebe tigwaye. Ya itetebi. Koraki. Kaki kabo moga ko rito ko ke sokoro miya ka kitako maka sokoro bwara misi ka kishwa ka. Bona mangana kia gale gotebi. Gaki oyara ka kita mangana duare tere ruta igwanja we. Sokoro bwara mi. Tuani agatebalo. Yes, wakire bia. Wagongwa kurwa sakuru tandi Nyamira. Kuratandi Nyamira, karibu sana baba. Nkuru AK47 usindi. Nabona manya. Amasikani ntori kugura. Yes. Masikani tori egento gutaro tigete nyombora atebenge na iba na yatiga nyomba. Na lero nanyi bana soka tinya buguleti. Ninya buguleti. Yes. Kama konyora gusini research ali nene. Ateba yu musajo monene. Musacho monene. Yes. Unabona kisukuru chiko igorwa. Abure no buru bana bana bakwanda university abako dress chianga. Yes. Kama konyora na bure no mwana kuchia segali. Akonyora monda kai tata lero kwa gwera. Manyo ino mwana umurene. Ebibi atonyolire masikani asale kabona ukumi nkyo gokora. Okay. Ukumi omuntu bono ne bari mu yamuria. Omuntu okumuncho gara bono umuchabi tranquilo. Era bayale nga ukwanire. Tata lero kwa gwera. Igo kunere. Mbiya mono monena asukubeke ngani yo bantu yo besike. Tikabesike pi. Asante sana. Mbiya mono sana brother. Getembalo. Ni maite kuachia digrisana na inkwene kimuso mwenzi. Yes. Dynamic County le Congress Central Complex. Karibu sana. Monene nyomba tu ichoi na arwani yesi. Nindo chae. Mitadara monene. Na kinga ni timba na chiri buga ngubwanga bande basoe. Mangana kwa jana maya. Yes. Ndege tembe kenge mekutano yensi pi. Yes. Ama sikanyala kano. Yes. Buna bono karon koro minto morisho sarigo e kanisa ko ke ndi ko nyugo da ka mo ko baka mamosi. Yes. Amarandi a chate radio monta bwate simia ko akari eri kunge te ba ko moro sana. Yes. Kanyama sabo. Yes. Amangana yutari maya bantu tsare cerebral discipline. Yes. Maria mangana raga ndere bijja monto no ke gali mena bana ba obe. Yes. Monto taka ko te nyalo ka gete sibare ngemo banga igere ga igere iga. Bono nuri na bana ba mpaka wasi yugusie kama tukusika yuguchia. Wasi nga yoko enda gocha. Yes. Ende katako te banga tiado tu azere discipline mekutane ndio si abo mkutano bomo gambe mkutano bwe kanzo mkutano no bwenzi. Right, sante. Esi ni my friend esi ni Dynamic Sound ke Congress Central Complex. Embuye mono sana Dynamic Sound simia mwa elio kanko buliga tukule nteke. Gatembe hello. Saliko. Yes. Wakire mkwana limatiri tano mwaka uleja mkaro. Karibu sana tote ibono ga igabono mambia matundura maembe. Uyo mwaboguri Fred matundura.
bono. Mumuro mino no ali ganero gende tembere mimi ya gaturoje. Yes, karibu. Na igu sokoro ako support ibintu biga busokoro. Yes. Dada. Mangana yugo support sokoro tianga tenga pore son. Ko ihuli ngwate bigu. No tianta ngai kon sari. Yes. In fact abantu baitonga nyoro bagacabasari yani oko sinyo muntu tabwa tibongo. Kanisa. Musasiro tusomo pasta morandi are nkorwari ringana. Yes. Nganore esimi oko yani oko risibu esimi galia okwanore patanto basi nkieke. Yes. Magoso naro ekero monta ko risibu esimi yaye neriogi. Kwanwa. Oko chati. Akitaji. Yes. Mana baibo biruga ya bangara. Aha. Yes. I am maembe. Tebe nga ishindwe. Imbuye mono sana men. Wadu mwenye teba kwede mangana mangi sana kama tilda anu mugaka sukuru nkrogo. Nande unabona kuigura bande. Ndiro konyo rukutara usemu nsubati uminomu yusiko binomu linere. Usemu lina mamu umino ubugatu mubiromo keiga. Kuminyora konyora bantu muntumo nene. Uju kumnyogara watebenga kai. Uneru murugio. Anga kiabga tegeniga. Mulina mamu umino. Bono kwa kuminki. Magoso kiaro ayetoko motebe ya yuyu mama. No, amasikani naraga ni. Utamotebe ndia gocha kumanyekera nandara etene. Kali lazima nga umuntu gakora muri n'umuntu asoye church. Omanyete nteki kyairere rero ononyo konyoraga no bwate mo anko yao kurwasense ya. Mugusinyo taranere. Ogosinyo kumumera nonye no teri kyagera unabogo soka gucyabo nyora anko yao muguchikogenda kunyucha abantu bachaka kwanyoro umuntu kale gosiaro kali okukwana mangana ataye. So aye nkieko erori na anko yao. So koro bono uyo isomoke kabulere mu cyaro kyuro. Obwerete kwikaranso teri ngao na anko yaga ikaranso teri ngao muragire moko. Asenge je abantu batabwatie masikani sokoro. Jira ikane meno getano na isara no ibere cyabo tugire cyinso ibere cyabo no mambio mo nchumo tegrali igoro yechisa ibere ekretukunye kusangamo na ibono mambia anko ntrumo tumuko abwa mangana magia lakini tubanga etuwani ne yagetembe ekeno tuatebire bono mambia nabanga digote banga tutuara maskani mwenye bantiki ntuna bange bateba maskani tali kugurwa no ena gukorika nyurunga nubwatimbwa giti ukunye guchanda bantimbwa giti yi gusalia maskani ene kie maskani nagwenete kobo na libintu bigo bya matilda ya mwana na sokoro esimi itumeka sa maskani abo igo bintu byo gukwana no nyina asa abana bara abacokoro bale amaskani ayenge nchonkuru ko matilda obaiko. Honorable Sonye undari kurwali gisemo cha mukwero wodi none ronte biringa ki onkorogo bika bantu buya igonta tembate binaki aya nabwate tonti turaita tomu please kwaraza kuradu ni yani mo kanche misi onkorogo abaso no mwancho muligiringa yunuke atuti ne rura sensameli ye ke ensameli yende kwene kinga amali ugibyonse byagochire nabwo mugoro kuringa Simon Samson unyancha ayo mwenyene ke tuyo usangamo nantu bono mambia asitu ani akatembe omulige no motegerali mbye mono asingincho ogende tusanga tuba isekwiba ngatukukura kurugaiga ensameli yende ekurukunga Friday Express omuga konkorogo kebacyangu kumnyokia le taratibu moja kwa moja mpaka chinsa chiria chinsa chikuruku inye bono mambia taratibu katonya kwendamo asomurobuli bwetuani yagatembe tokose kusukatu cyale ncheba kono kumwana buli roba jovru saligo kolero kone chigagido keli roba litabu. Good morning and bye for now. Keroba gasoka chi request chosi pia sonkorogo kebacha mapema straight